klem hai, si dam, nangthan detlo, apotsi kachopha alamthe an abang neli lo. Neli ke hedi mobile kedo kedo seta arleng sar amat hedi cholak ta thekthe, chongku ta thekthe, namato kelo pen ke, kedeng la, asi kethek chon masi, muda nanglerok si, hedi la Women KSA a president na secretary na muthot pa ke executive body angbong. Inut do so isi kan ide alam lake. Hedi arjulong lo, karjulong, alangli karjulong chot alam ke dak hedi Lulangso area, red area aphan ke nangklar, nang hedi ke dengpon. Cuma red area aphan ke ilitum arve kejang ilitum theklong hulo. Yellow area do, hedi, kopine, hedi red area do tang masana kongsi. Red area pu ba, pu abang, ilitum inggir pa, ningje lo kaheno thepik area hisap. Lasi lason kachin, hedi ke, kaheno kechokche, kechoklem thekdun longlok, kosonte, thekdun long pulote, hedi vangra, dak Lulangso ta sar do, lar do, Lulangso asar pen ne rap rap mo. Hedi nelitum ke nangtum arong, hedi oso, som ne tikang, arjulong lo si kevang lo, kangura, mane, ne masih pete mo, hedi tum lo, dam lo. Muson si alanglitum hedi bunang ye polo, kita nong ke, alanglitum karjulong, puya si pulo si karjulong pen bar, ate ke press lagi bisa ka pada hedi, amu area ke, red area, amu ke, amu amu, Taralangso tang hai hedi tang. Pu Taralangso bethe ta, hedi non he tong ke hedi klang ang tu jare, alangtum chini dun ma, chini dun son ne tek do he. Ne tek alangtum ke kabisar ye tum kabisar do, hedi rong asar atum kan bisar ma. Lapu hedi thang de press, ne, hedi ke, non ke mane hedi honggothon amonit lepot, ne ning hang ling di, tap tap di, phu phu dai ko ma. Chokche dai ye apotsi, la kaningje, hedi kaningje, munang pi ta be do ko ye apotsi, neli ate non de la do mang, ne hedi, rong asar along vangsi, o nelitum chokche detlo pen bak ke, masi sikar nai pusi neli la. Itu tum. Lasi hedi, hul, Taralangso so tang ha, Matipung so tang ha. Halatum ye ye thai kade, thai ilitum dak, Lulangso ke ana din dak, dak ilitum prong dak. Ana rong, rong pho, rong throk dak, non amat ke dak, rong throk tu be, hedi jadi longle pin lang, lasi alangtum kosonsi nangkarjulong lo, masi ni dun long tong ma. Lasi laso alam abang si pu ke. Alanglitum aphan. Athema alanglitum ke khei amoi arpu. Kopine mane CM, EM atum ke klem chokchedet. Kidin dun nangji atum. Kopine hedi non ilitum amat badu kachini hulo. Uthe, chethan de hedi juno da. Mondol atum kechoklem kechokche. Maha, mane officer atum, kechoklem kechokche, poisa kechoklem hanten. Lahai si alanglitum ke kinep nangji, lapu klemri, lapu klemri. Mondol atum mata hedi dang alanglitum punte. Ye nangtum aphan hedi atum report lo dei. Ade hini na hedi patta kaku dia nangtum poisa kechok. Lahai si kinep nangji atum ne, lahai hedi alang hedi det nisi. Kopine la kaheno alam. Thik asel ta theklong pute net tame he. Net chek ale, net long chek ale mane hedi gaonbura along mano. Net longle pin tang son mane, ningje namde pusi. Neli ahin pen hedi, nelitum arong agaonbura kalang ningje apo, gaonbura hoi hisap neli ahin pen ke, riso basa hoi neli ahin pen la, alanglitum aphan, mane immediate pini pen abang bong. Gaonbura along nangchini nangji. Nangchini, nelitum chokche det nangchini nangji pusi neli ahin pen. Nangtheklongle pin pensi. La-an Lurulangso, number 3, red light. Kemisak alam kali pensi alangtum komangho pensi, komatru pensi alangtum laso alam kevang ma, kaningje ma, kepangbok ma. Jongsi laso Lurulangso angkang along inut bak kechokche dokok pulote alangtum matru pen vanghoi nangnep mut. Nangnep mut, alangli rong asar aphan jonai lo, riso basa do, rong asar do, rong arat do. Je nanglitum arong. Ba nanglitum amekar, a-osopi ba a-osopo, lason lason choklemdetlo. Nelitum non ako media hoi pen pangdakdetlo, athema nelitum ahok alam longle. Lasi nelitum laso sopi aphan kangsai. Kechokche aphan ke nelitum kadokave ta cherapdunji. Sitame non alanglitum theklongle pin alam pensi la Women KSA atum laso alam kepangdak ke nelitum ning pungpik, ning jangjepik, ning dukpik. Athema ladak rong asar do. Ama, lake nelitum Lorulangso red light, red area pu nangkipu la, women mayang te, women KSA, women KSA atum laso nangkejong aphuthak si nelitum pini media bitum aphan choklo. Si alanglitum nelitum kachohang ateng pen alanglitum kevang pen alanglitum aphan suri suri akardom pajir-iklo, ba choroilo, suri suri akardom choroilo. Lasi pini nelitum ining dukpik athe red light area pute kijum sa alam kalilo. Red light area pute kahingno, ne kahingno thektik area lo. Te lason pulote nelitum sarpi sarpo do, ako klemang phar do, non kethurji ave nelitum latum kosonsi mahang achiklang puma. Ning dukpik. Alam karjulong pen ta nelitum ning dukpiklo laso area ke. La-an kahingno lo ma nelitum Lorulangso area, red light area an kehok. Lasi la women KSA atum nelitum aphan diya nangchohang nangji. Jongsi ahok pulote nanglitum la amonit sungra, amonit nangnemoi, komat ma kechokche abang aphan nangnemoi. Nanglitum la pine kejong tap karjulong pu chole red light area nangkehok. Nelitum ning dukpik dukpik hanyang lo. Si laso area, police adung, angpen kadokave ladak ke VIP area ason lo. Sitame VIP atum sitame non pini arni ke Lorulangso area pu amat ke non mat ke nelitum abang chitheklongle lang ko-an abusor ni dak kedo. Pu aphi sitame laso la-an akejutlo, laso nangkahingno pu abang nelitum thek ta theklongle, arju ta arjulongle, klem abang ta avela non amat ke. Konane amonit, konane pen kevangsi laso mane rent do-o non amat, non along ke. Sitame la rent along kedo konane pen kevang atumsi, la rent kedo atumsi pine nangchiplang pute nanglitum vangra laso amonit aphan nangnep chengoi action enoi, nelitum ta nang support dun thuji lagile. Lasi labangso alam la women KSA atum, nanglitum kachipu women KSA, KSA pulote khei amoi arbung binong lake. Khei aphan akeme kam keklem nangji apotsi lapu din tap din phru, bok tap bok phru abang ke chokche chotji. Lasi nanglitum non amat vangra la sarlar atum aphan, Lorulangso area ta sar do tema, gaonbura do, lahai atum aphan diya nangchohang nangji. Si nelitum Lorulangso area pen nelitum nanglitum aphan sodak pen nangpinrem iklo. Lasi pini nelitum media atum aphan chopha ke bihek koi laso alam aphuthak nangchok, ason kaprek ke ave. La-an la red light nangkepudet aphuthak nelitum ko-an ning kepung, ning keso, ning keduk. Ne adon tin ahum tin sitame, riso ejang do, pinso risomar do, korjang do, lahai korjang risomar ke Lorulangso area korjang risomar pute kosonsi amahang chiklang. Kosonsi ame kechang krak kedo lang. Bang pupo lake Lorulangso asor lote ko son son pu lasonsi nangmatha pu mene pu amena, imena mena chimatha pu, nelitum sarpi atum amat sitame labangso alam abang ke chimatha meme alam. Isi alam la Lorulangso bojar. Bojar kedo atum ke koson non te kedo ko dukan kedo. Nelitum laso aphan lok tong dukan kedo puma. Lasi bepar behat ta choklem nangkok. Nanglitum la women KSA atum nangtum jongsi women KSA, KSA kachipu pute klem pamenoi, dam pamenoi. Akimi ason an pute nelitum ta nang support nangji. Lasi labangso abang la red light area nangkepudet. Karjulong chot pen nanglitum red light area nangkehok abang ke lake kechokche thektik. Nanglitum diya nangchohang vek nangji lake. Chokche thekthepik an. Lasi pini ke alam kepado-oji alam ke ave, main ke laso women KSA atum diya nangchohang nangkok la avelo. Pini amat la social media along amat tame nangtum diya nangchipidet. Women KSA atum. কাৰণে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। ইয়াত মিডিয়াত এটা আমাৰ ৰেড লাইট কথাটো বৰ ডেঞ্জাৰ কথা, ভাল নহয়। আমি লোলাংচুতে জন্মগ্ৰহণ কৰা বাসিন্দা হয়। আজি আমাৰ বয়স 60 বছৰমান হৈছে। ওচৰতে আমাৰ ইয়াত govt boys college আছে, ওচৰতে মেডিকেল কলেজ আছে। আমাৰ লোলাংচু ক'ব গ'লে এনে আমি VIP লাইনৰ নিচিনাই থাকে কাৰ্বি আংলঙত। ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত বসবাস কৰা সকলো ৱেষ্টৰ মানুহ আছে, এইফালে বালিপথাৰ, হামৰেণ, যিকোনো জেগাৰ মানুহ কাৰ্বি আংলঙৰ এইখিনিত আছে। আজিলৈকে এনেকুৱা ঘটনা হোৱা নাই। সেইকাৰণে বাইদেউসকলে বহুত দুখিত হৈছে, কাৰণ নোহোৱা ঘটনা এটা শুনি পাই গ'ল মিডিয়াত। সেইকাৰণে তেখেতসকলে যি কথা কৈছে, সেইটো ভুল স্বীকাৰ কৰিব লাগে। যেতিয়া হয়, তেতিয়া এনেকুৱা কালপ্ৰিট লগ পাইছে বা কালপ্ৰিট দেখিছে, এইখিনি লোলাংচুত ছিনিয়ৰ চিটিজেন আছে, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া আছে, বয়সস্থ মানুহ আছে, তেখেতসকলক জনোৱাটো ভাল। যদি তেখেতসকলে ধৰি এই কালপ্ৰিটজনক যদি গাঁওবুঢ়াক সমজাই দিয়ে, গাঁওবুঢ়াই একশ্যন নলয়, তেতিয়াহ'লে বেলেগ কথা। কিন্তু তেখেতে এনেকুৱা ঘটনাটো হ'লে আমাৰ গাঁওবুঢ়া আছে, আমাৰ ছিনিয়ৰ চিটিজেন মানুহ তেখেতসকল আছে, আজিলৈকে তেনেকুৱা ঘটনা হোৱা নাই। আৰু তেখেতসকলে যি কথা কৈছে, এইটো অলপ ভুল হৈছে বুলি ভাবোঁ মই। কাৰণ এইটো বাইদেউসকলৰ মনটো কান্দি কান্দি কৈছে বাইদেউ অলপ আগত মিডিয়াৰ আগত, ভাল লগা নাই মোৰ। সেইকাৰণে মই এইটো কৈয়ে মই সামৰণি মাৰিছোঁ। Kardom. Atum do, ba nelitum sarpimar kangtang atum do, sarpimar atum do pen non kethemi akorjang asomar atum do. Tangte lahai atum kopilo kematha ko kopilo. Lasi nelitum mek charang kra ave. Lasi pini angbong nanglitum diya nangchohang vek nangji labangso alam abang. Nanglitum media along diya kechohang chot ta kali, rong ke, dak Lurulangso arong vangsi, Lurulangso rong ke diya rong vangsi, rong asar ahem, rong ariso basa do, rong asar do, pen rong arat do. Latum aphan nanglitum diya nangchohang vek nang. Chohang he pute rong asar customary law ahin pen dam. FIR pidetpo, case pidetpo.